Sanay masa sa alak kanila sa ulunan namin. Rajay pancay doon ulunan ng tubo mo dalam ang bagas at tikyo. Asa mo tayo mahami to harap ni Rajay. Bendang ang manawin na rin. Pero lang kayo lang yun. Koklas nirohata ala delehodo tuhita pahipasom jaran malas nirohita ima namadjalo pamasumasuon boru nami nang hera nami sian bagas jorongi dibata marhiti na posona di partikyo ma amang boru Gabi ito lang. neng Roma kami pasahaton silas nirohan nami ima boraspir par buepir buara janami kami ro mangido dokter nami mga sonotiro. Besok kita sudah mana obat. Neng Roma kami manokot amang guru nami ima babuat boraspir kami. Guru alang do ibo kami ima boras na si Todi para buwabir asapir mapoki bawal-bawal pagsamotang pirma tong Todi muna luzu-luzu manang akka pasamotang matututug sa unipe na buwi terbaik kami
amang guru parbutir sisibayin las ni rohamuna asa niris na tibahog na persalasalian horas matok kami na mga lihon horas muna na majalo asa titima na tinobahog lang guna tumsongonibe na boy terpatu pahami sa tuhat tama na mga pehon at pasu-pasu na Madudu. jadi asa tuhuma si marhora-hora itu tabian sa martabetaba matong lihamuna las ni roha tiur-tiur ng akka patsari Madudu. song-soni na yung amang guru ipasarta mo na do ringgit situ suara asa niyo niya dakadaka mardawo na kebing-ebing nung aroha muna maru-maru bahami hula-hula muna mardongan hebeng asa bago na marhato man nila katang rupian oras matok kami na majalo itabba na madihamuna sikap ni Madudu. asa-asa masol tinugo tubatayan toho matong nirutang ni bulan nung asahat be ipasarta kami hata parbutir do silas ni roha namin tuha muna sa sahat madya tubang gabian sahat matu para horasa Madudu. jadi Kung marpabuati marohani rajay di hapuguson nami sa luhuna halason rajay may raja nami si titik masigopa kolang-kolang pangarahuna so ni benanan nami mabalas rohani rajay at tuhat tama namang guhi pasu-pasuna Yo pasti kyo peraja nami nungatun di pohon hamubihami marhite parbuy siniburi bunang sahat di pasububuan ni anak roh paramayan nami burni rajay dohong heran ni rajay asapir patu di poki bahul-bahul mapaksalongan firma ton dinami tarlumobi mari hela do burni rajay say luju-luju manang akka pangomuan kopartusima raja nami takas lo humoto hami raja panjay kanon nagirgir mamasu-masu para anak pinatiti parbor si boy-boy tundu barani hokami di bagas tekyon asa pohono muna tong muse parhite meme pasabubuan ni anak lo paraman di rajay pasatay mati kitu rajay non otik sesaja na pinasahat nami tu boru nami nang tuhera nami asa titin na tinoroho lang langguna tu otik pinabituruan nami sa tuhat tama namanggohi akka pasu-pasu asa uli niya pinga puti mulia pinga pasu to di purba ma namang ramoti hamuna di bata matong namang masu-masu jadi hamang guru kami pe nang Roma nang mamaholi hamuna hut mameme boru nami ale bolo petung holan boru nami do hela nami na di pohori kami, na di meme kami, las semoro hamuna te. lugat tuguliru nami raja nami
may mabelas rohani anak doon para main namin. Siya dia mamadong pasu-pasu ng madong at taniyang mangguhilas ni rohana dinawajak par sa ripyaw nai atong dohonon namin ma son hata ni situadua na namin asabakot naman hanto mananagatan dirubiyan oras mahayan ako muna magjalo sa maganda pasu-pasu manila dyan uli-ula namin na mga liyan. Madulong. Titima na tiroba, o lang muna, tun sa Olive, na boy, tarpatuwa kami, abayin sila Roha, guru ng hira, song-songin ng guru na nilo, amang guru namin. Sa ito tama na mga peon at pasumas. Kaujungan namin, matoktor namin, amang parmusik namin, di baligi lo hutamatiyo, di barabat, panatapan. Ba't dabang mga sitiyo-tiyo, las palu matiyo pasahatan.